Hai pawb, mae Ynysu yma. Mewn amseroedd ansicr fel hyn, mae rhaid i ni gofalu am chi eich hun ac eraill. Felly, dyma top tips fi am isolation. Routine. Mor bwysig, fi'n credu anyway. Just codi fyny yn y bore, a newid fyny dillad, a mae diwrnod i ddod i fe. Guys, gofalu am eich iechyd meddwl trwy mynd allan i'r ardd a cael yr awyr iach na a just gwneud gweithgareddau gyda teulu. Mae cadw mewn cysylltiad efo ffrindiau, teulu a pobl sydd wir mewn angen yn ystod yr amseroedd yma mor pwysig. Oh! Jean! Ti'n okay? Da ti rif ni, ia? Ili bw, FaceTime me. Hei Doris, ti'n okay? Jyst eisiau ffonio lan i weld stwyt ti. O, good, mae'n dda i glywed. Os ti eisiau siarad i unrhyw un, jyst rhoi galw'r ffôn i fi, a we'll have a chat. Well, lovely chat, Doris. Ili. Hey, Katie. I lleihau straen bywyd normal, dwi'n mynd i ceisio lleihau straen prifysgol. Lleithodau, here I come. Falle trial sgil newydd, fel coginio. Neu trio TikTok. Fi'n warthus! Gawch chi dwylo chi, oce? Dilynwch y steps ma. Jabil, cari dil, jabil, cari dil, jabil. Cari dil, jabil, cari dil. Ar nod yn arall, mae'r coronavirus wedi cwffwrdd pob un ohonyn ni dros yr wythnosau diwetha. Please, gwrando i beth mae'r Llywodraeth yn dweud. Aros gytre, achub y bywydau. Pretty much, coach in, don't catch it. Diolch.